Ano gusto ng baby ko? Ha? Gusto lang pala magpabuhat eh. Arty-arty pa yan eh. Gusto lang pala mabuhat. Daddy, buhatin mo nga ito kasi ayaw naman matulog. Tulog ka anak, para dali big-big ha. Ha? Ayaw naman kasi matulog. Tapos gusto buhat-buhat lagi. Ha? Gusto ba lagi buhat? Gusto lagi buhat? Ha? Apo? Apo? Gusto lagi buhat? Ha? Ay. Gusto lagi buhat? Gusto lagi buhat ng baby? Oh, remove mo yung hands mo. Don't put it inside your mouth. Dali, tanggalin mo. Move it. Dali. Gusto pala buhat eh. Kaya pala iyak-iyakan. Kunwarian. Gusto pala. Gusto pala. Gusto pala buhat lagi. Daddy! We miss you! Daddy, buhat mo nga yung Shiloh na yan. Daddy, buhat mo nga yung Shiloh na yan. Tingnan mo po, ayaw magpababa. Arte-arte. Arte-arte. Nye, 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 nye. Nye, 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 nye. Nye, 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 nye. Hi. Hi. How are you? Hi. Hi. How are you?